Мӕйты дӕргъӕн азты Дзӕуджыхъӕуы уыд Дзасохты Музаферы чиныджы презентаци. Чиныджы ис 600 сыфӕй фылдӕр. Автор дзы фӕнысан кодта цыбыр мысинӕгтӕ йӕ цардвӕндагыл цы адӕмимӕ ӕмбӕлд, уыдоны тыххӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы сфӕлдыстадон бынтӕ йӕ къухы ныффыссын бафтыд Кисловодскы улӕфты рӕстӕг. Чиныг цардмӕ рауадзынмӕ та йӕм фӕкаст Ходы Николай, ис ын 300 экземпляры. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ фыццаг хатт ацы мысинӕгтӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты журналтӕ «Мах дуг» ӕмӕ «Ирӕф-ы». Кадджын мадзалмӕ ӕрбамбӕлдысты Дзасохты Музаферы сфӕлдыстадӕн ӕмӕ ирон дзырдӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Алчидӕр дзы чиныджы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта. Мысинӕгты жанрмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ бирӕ дзырдаивады дӕснытӕ се ргом не здахынц, ис ахӕм фӕзындмӕ. Фӕлӕ уый тых уый зӕгъӕн нӕй Музаферы сфӕлдыстадӕй. Уӕдӕ дзы цас хорз хабӕрттӕ и йӕ райгуырӕн хъӕуы тыххӕй, фыццаджыдӕр йӕ бинонты тыххӕй, ӕмткӕй райсгӕйӕ. Бирӕ цаутӕн ӕвдисӕн вӕййы, ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ ферох вӕййы, фӕлӕ зӕрдӕйы баззайынц мысинӕгты хуызы ӕмӕ уыдон ферох кӕнынӕн ӕвгъау вӕййынц. Ӕз цы федтон ӕмӕ цы фехъуыстон, уыдон канд мӕнӕн цымыдисаг не сты, фӕлӕ чиныгкӕсӕгӕн дӕр ӕмӕ сӕ чиныгмӕ дӕр уый тыххӕй бахастон. Ӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕймаджы хорзӕй цы федта, уымӕй йӕ чиныгкӕсджыты куы базонгӕ кӕна, уӕд йӕ нысан хӕсгондыл нымад ӕрцӕудзӕни.